kung siya kung pera kung Diyos ang perang Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Issue, Barreta, Istorya, Gabos maandar. Uyada ang pagtukar kan mga isyu, bareta asin mga istorya sa satong nasyon. Kasabay ang balanse asin patas na pagtatar kan mga isyus kanadaw. Daing pigsusurugan, kundi ang katotohanan. Sarabay ang pagandar, programa, Arandar, Bicolanja, Pag-iriba, si Ariel Andes Arrieta. Sa programa Arandar, Bicolanja, digdisa na sa BicolNet TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Ahoy!
minutos makalias na alas 4 nin pagkahapon. Mga kasurok, mga karandar, ano yun magtal sa programang Arandar Bicolandia. Live po kita digdi sa BicolNet TV sa panginot na SM Maestro nila Tuon and ni PM Toneke. And of course, sa Bilog na Persa kan BicolNet TV. Initabi si Ayi Andes Aryatan sa inyong kasabay. Mag-orestoryahan lamang kita, mga pangyayari, nangyayari dyan sa inyong kapalibutan, siring man sa sakuyang kapalibutan. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pag-isa na sa pag-type dyan sa comment portion kan sa inyong mga monitor. May mga gusto ka mong ipabot sa mga nanunungdan, pwede tabi nindo yan dyan ipaagi sa tuyang programa. Sa mga silent viewer, good afternoon. Mag-comment po ka mo para maaraman kong yaon ka mo. Siyempre duman sa mga nag-celebrate sa inyong mga birthday, happy birthday. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Siyempre, duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kapamilyang nagparam na sa ibabaw, kang kinabad talagang mamundo po yan sa lado kan mga nagkawarlat kung kaya ang programang ini. Nakikisumaro po sa inyong pagmundo. Condolences po sa may mga gadang. Sisay ito so FB friend kung may birthday ngon yan. Ay, basta happy birthday sa imo. Lingaw ko. And of course, duman sa mga amigo ta dyan sa City Health. Hali ako dyan sa City Health. Ngaya pa shoot out. Uy, good man shoot out. Ay, mga amigo ko dyan sa City Health. Kay amigang James, kay Cyrene, kay Saypa ito. So mga yaon dyan, ay, greet mo nga kami ha. Happy afternoon po sa Indogabos dyan. And thank you sa pag-assist. Siyempre, sa panginot yan kan matibay asin na mabuot na chief kang City Health. Si Dr. Ano sungaran ni Kunyan? Hilbert Baya? Gilbert. Ano ngaran ni Dr. Ano ngaran ni Doc? Fulbert Hiliego. Una ako Gilbert And sharing man sa gabos kunya na nagtatrabaho pa sa gobyerno, mabuhay po kamo. Suma nag-uruli, dahil kamong-kamog tayo. Ay, ang trabaho tabi sa gobyerno, abot alas 5, minsan nga ni sobra pa. Ang laog alas 8, ang uli alas 5. Ang iba dyan, ma-time in, mahali, pagbalik time out, ay dahil man po ang pwede sa gobyerno. Ano po? Dapat po, kung ano ang itinaong mandato, iyon sana. Dahil makalampas, dahil man makakulang. Pakishare kan sa tuyang programa. Baka may gusto pa man na makadalang ng mga amigo nindo. O amiga nindo. I-share lang po nindo. Piganamnam ko pa ang bed music ko. Ilalaban ko kayo ini sa maabot na kapistahan. Babayliyon ko ini. And syempre duman sa mga katugangan tang bakwit, mga katugangan ta na taga dyan sa Pamitisan kan Bulkan Mayon na yaon dyan sa evacuation center. Ay sigun sa nakuatang impormasyon ang kunyan bastante ang mga ayuda lalo na pag-abot sa pagkakan, bastante ang sa tuyang mga bakwit, dahil gutuman. Kaya dahil po magmatagas ang payo, dahil na magburilta doon, bata nagkukusog, kasubanggi, ay kasuhapon, pag at abot nga ni duman sa bulod, so abo, sabi ko, abo sa naso sa bangko kan motor ko, so kataning kong kutsi, igwaman.
Igwa. Kaya ugarong makusog-sog kasuhapon o kasubanggi na pagpusngak. Sa una ko ka nagsilinsyo na, to palan, nagkukusog pa. Kaya kung mabawag lang tabi ka mo kiurig, saka po ka mo mag-uli, ha? Magpaaram dyan sa mga bantay dyan sa pamilya ng Kambulkan. Igwa dyan kinaganggayo dyan detachment, nagkagad detachment ng PNP. Buda ang public safety. Kaganin doon, kung mabawag kiurig man tabi, kamong mga bantay dyan, kung nagpaisiman ang mag-agom ta mabahog kan urig, tugutan man nindo. Day ba ka-stricto, he? Shout out po sa mga taga Chase Mega, kay Ate Jo at Sir Darwin. Oy, good afternoon sa mga taga Chase Mega. Siyempre, sa nagpaabot kan shout out kay Ate Jo kasi Sir Darwin, inaanak ko yan si Janice. Janice Arumin Lorico. Ipulbulyo mo. Okay ba tayo? Kasubagon, sinundan ko na ang tabayan nindo si Colonel Bert, ano? Sa aga, lalong naghahaloy, nagtitibay yan. Ito, sampul pa sa na itong mga sunata. This is 6 minutos, makalisan na alas 4 ng paghapon. Ay, ano itong, may nabasa ba ya akong post? Pero, dahil man ako nagtutubod. Kaya kung nagdadangog si Ma'am Janet Naturalio, Mapa, tama ba ako? Mapa Turalio o Turalio Mapa? Kung nagamati ini kan sa SSS. Totoo ini na auso na nag-agi lang sa wall ko. Ugmaon ako. Na ang 40 anyos pataas, pwede nang magpensyon. Ay, jackpot! Dahil daw kan malugi ang gobyerno. Kasuba ako nga ni, nadangog ko sa pigtukar ni Colonel Bert. Mano ko duman sa mga pensyon kan retired PNP, AFP, BFP, and BJMP. Sinda, pensioner, kunyan sinda. Sinda, pensioner, talagang maangal sinda. Sinda, apektado. Lamang ay mas apektado ang arog sa satuyang simpleng syudadano, kitang mga taxpayer. Kahit sinimbag ako kisarong pulis, kami bang nga taxpayer man, pirang piga tax mo, pirang piga ko amo, piga ko bramo, bawi mo man siya na baga. Kami niya ko day lamang, ultimo nga niya akong serbisyo nindo, liluyahan pa ako. Aber daw. Ngunya na, sana totoo ini, na 40 anyos, pero day pa ako nga ni pira ng taon. Day man garo utik ini. Bay naka ini. Day tanay ini pagtawan ki atensyon na tagaro piki. Joke only agad dito. Yogon man 40 anyos, magpensyon ka sa private ka, taga private. Pero day ma'am dagud pwede ta, nagtatrabaho ka pa kang 40 anyos. Sala ini, utik talaga. Bay nakaan. Bay nakayan lagod. Tako, o yun duman sa piga kunyang kan sa tuyang mga ekonomista. Ta itong pagpalangkaw baga ngani kan sweldo, dahil nag-arangal o puro pabor, siyempre sa palangkaw. Ito, kapritso man sana ito ni Presidente. Kaya ito, tanganing whatever na gibo niya, dahil makontra. Tama ko, Kuya Ayan Kimski. Good PM, Kuya Idol. Patugtuga daw dyan so paborito ta na kansyon. Arin so baliling. Bako man kaya ini yung music hour? Kantaon ko na sana. Bako man ini music hour na bali ay na kunyan. Nasa tuyang programa. Commentary program ini. Kaya i-share nindo ini. Ta komentaryohan ta so mga dapat komentaryohan. Maray na hapon sa imo press asin sa masugid mong mga paraan tabay. Thank you. Ilingay ni Nindo. One, sa kunyan, may nahiling akong video na pigpost ka na
Bureau of Fire Protection kang Region 5. Matiatabi nindo aber daw kun oyon kamo kay ni. Pasintabi naman sa mga amigo ta diyan sa Bureau of Fire ano. Dakol man kitang amigo. Ang anpig tataram niya digdi. So paglaog da sa Bureau of Fire, pig para pasiram, mag-apply da kung ano. Oy, ako mahapot sa Indo. Gurano ka totoo na di pisilyo nononon da diyan sa Indo mag-apply makalaog. Tagrabi da akong basta minsan da kay po may nag-comment nga ni man kundi ka nga diyan kay Baker tama man maski sa man kay puhan an Baker. Takon dakulo na aplikante. Puro qualified. O sisang pipilion aber daw. Siyempre sumay Baker. Halimbawa nga daing baker, dawa daing baker, kung may nakuha dyan, iisipon kan pag-iriba mong aplikante, may baker ka? Ang maraut naman, so comment na, para ang pag-apply nga dyan, kwarta-kwarta, ay grabe. So ang gustong sabihin niya, mabayad ka, kipirang ribo, saka ka makalaog. Ay yan, ang sala, dapat, pero may nakaabot na kan sa kuyang istorya, kan mga nakaaging panahon. Kaya ito nga ni sa PNP, arog mangkaan. May pre ba kasi? Nag-istorya lang sa kuso aplikante, taga Masbate. Ay, kuya yan. So, taga Masbate, nagduman sa ko, taduman nagdagaw. So, may dardarang sarong kunyan, sarong styrofoam na sugpo. Kumano ka, ma-apply na siya sa pulis? Kaya ito nyo. Totoo yan, pero ngunyan, garo dahil na. Because an applicant ngunyan is kadaklanta very most qualified. Kung ano ang recruit, yan ang kikuha. Biran mabangutan. Halimbawa, mga licensed criminologists, gabusan na licensed criminologists ang kukaungkaan. Kung kulang ang kota, sakan sa salakan. Kung sobra, bala na bay. Ngayon, gabos IT. Gabos IT. Gabos teacher. Pasado ngayon sa LPT. Araw ka ng pag-recruit ko niyan sa PNP. Kaya, lado-lado. Budak gari sa nailing ko, dahil na ito na mga pera-pera lang na pigtataram. Garo dahil na. Pero, siyempre, baker, natural. Kaya, kung may na-propaganda ini, namati ko ba sa Bureau of Fire, garo niya ko taliwas man sa katotohanan at may nag-comment nga ni, na pera-pera lang yan. Ang sabi, basahon ko sa comment, kansarong nagiling. Kahit pasado ka pa ng exam, mahirap din mag-apply kahit sa ahensya ng gobyerno. Ang mabisang paraan para ma-hire ka ay yung backer. Pwede rin minsan pera. Ganyan ang kalakaran sa bansa natin. Public man o private. Saka. Pwedeng naka-experience ini, kuya yan. Good afternoon po, Papayi. We love you. God bless po. Si RTM Baak. G, good afternoon sa imo and siring man sa imong magayon na esposa and sa mga very bright na kids. Mabuhay ang gabos mong negosyo. Ay, kaso G, may tuyo ako sa imo. Mare, nag-iling ka. Sabi ni Kuya Rans, so organizer kang Operation Mayon, airsoft competition. Ano daw ngaya Kuya Ayi, kuya ko sa Eagle, ano daw ngaya Kuya Ayi kung ikaan magdara ka ini ngayang sponsorship letter ngaya kay Sir ngaya Marcelo. Ay sabi ko na yung problema ko na kuan madara, daron ko lang. Ano daw okay yan sa imo, J? Maski dikit na sponsorship, airsofter ka mambaga dati. May pakawat kaya ang Sunday Airsoft ang Brat, QM Daraga Eagles Club, QM Daraga Lady Eagles Group, Kagsawa Sirangan Eagles Club. May pakawat po kami na airsoft competition sa maabot na July 23, nagigibuhon po dyan sa Lumang Airport. No? Pero po, naghahanap po kami ng mga sponsors. Apwera ka itong mairintra. Ang gabos po na proceeds, kaini, dahil man po mapakaduman sa mga nagpakawat. Dahil man po,
Puro po ini sa satuyang katugangan na naayaon dyan sa evacuation center na naapektaran kang pag-alboroto ni Vulcan Mayon. Taaram-taman po ang kadipisilan kan mga yaon dyan. Sabi yung tanang sabi ko kasubago, bastante. Pero iba pa rin, so duro-diretso bagang ayuda. Iyan, nganyan, bastante. Siyempre, nagbabawas po yan. Piraan evacuees, digdi sa bilog na albay. Siyempre, magbabawas hanggang sa magbabawas. Uni na po, ang grupo, pinaagi sa airsoft competition, tanganing magkaigwanin kwarta, mai-share o maitabang duman sa satuyang katugangan sa evacuation center. Iyan po, hali po yan sa magayon na kaisipan ni Engineer Ranz Espiritu Santo. Totoo po yan, daing halong biro. And of course, in cooperation with the Albay Provincial Government or the Provincial Government of Albay na pinanginginutan niyan kan sa tuyang very cooperative na gobernador. Gobernador Attorney Grex Lagman. And siyempre kan gobernador kan Albay Bicol Region. Yugon mo ang Albay Provincial Government of Albay may gobernador si Attorney Grex Lagman. Ikaw pa palang kay Albay Bicol Region Governor. Yo, dua pa lang gobernador kan Albay si Kuya Gary Mayor. Iyan po ang nag-i-receive ka iyan. Yugon mo nagaturukaw-tukaw ang mga tao nga nag-iisip kung paano makatabang sa satuyang mga katugangan. Suportahan ta po. Puting kabayo, Kuya Pres. O, iyo. Totoo po yan. Realidad po yan. Dahil na po kita mag-kiirad, mga taga-gobyernong mga bossing. Dahil kita mag-kiirad. Puting kabayo man talaga. Kadaklan, bako man sa gabos. Good PM, Kuya Pres. Nakaantabay man si Kuya Tony Aranya. Kung kamo mapagibonin mga aluminum glass, magdyan sa Aluminum and Glass Supply. Duwa po iyan na igwa. Pwede man kamo sa Mayor Aluminum and Glass Supply. Ano, Kuya Go? Hey, no problem, Papa. Basta ika po. Kuya Ranz, ano pa? Insulator. Dahil ni si D. Marcelo, dahil talaga hindi tataw magpabaya. Palibasa, mahigoson ini. Bako man supig sasabi tang nagparapagal ang tao para magkaigwa tapos hahagadan ta sana. Tama mamaga po. Ang sarong tao, ang sarong persona, hinguha yang kihinguha. Tabo niya mamati ang pagtios. Kaya triple, quadruple ang higos. Pero may kasabihan mamagitang share your blessings. Yan. Pag nabe-blessan ka daw, do not build a fence. Nabasa ko lang na do not build a fence, but rather build a long table. Yan. Buda, ang matinao, baya, suudok sa buot na pagtao ha, bako so pakitang tao lang, ang blessings, malaugon man. Totoo po yan, malaugon man ang blessings. Ako may example ako na tao, uni si Kuya Gary Mayor. Maski dahil na lamang gayod siya, basta may itatao pa gayod, maski dahil na siyang mata na ipapahit, pero ang blessings niya, grabe man. No, masiramon so tinutong ang manok kasubanggi. Kuya Gary, masiramon. Okay, lahat. Shout out naman kayo sa kaiba ko sa katrabaho ko na si Dexter Sandoval. Dexter, maray napon sa imo. Ang Tagalog Bicol. Basta maray napon sa imo, Dex. Katrabaho ni kayo na Nara. Maurag ka daw talaga, Kuya. Ay, sabi ni Kuya Ranz, shout out man, Kuya, na kay Kuya Mark Mendoza. Saro pa po ini. Si Kuya Mark Mendoza. Nahiling ko ang pagkasinsiro sa tawong ini. Yan ang mga nagasuruporta kan sa tuyang mga magayon na obheto, magayon na programa. Kuya,
Engineer Mark Mendoza. Katotohanan po yan. Dayan ki halong karaw. Ako, damay man sana ako dyan. Mailing manindo ang pulok-pulok ko dyan pag nagagan. Damay man sana po ako. Pag sinabing digdika, tukaw sana ako dyan. Pag sinabing dalagan, dalagan sana ako dyan. Ano Kuya Gob? Birthday kaya kayo? Birthday ni Dexter. Dexter Sandoval, happy birthday sa imo. Kung aram ko sa nang birthday mo, pinatugtugan ta kang happy birthday song ugaring nasa kabangaan na kita kan sa tuyang programa. Kaya po kamong mga nasa evacuation center. Maghalatalang lang po kamo, malayog pa siya sa ilo ang agila. Good afternoon po, sir. More power sa programa mo po. God bless. Si Ate Annalyn Aranya, agom ni Kuya Tony. O ano na, so borders ta dyan. Para sabi ko, i-cancel ko so pagpagi mo kong screen, tanadara na kang kortina, o pinahidali baga ka subago. Dahil man ako nagidali kito, pero tanatakod na, thank you. Ay, sabi ni Kuya Ayan, yaong ka pa Kuya Ayan Kimski. Kuya Tony, ang media, bayad man, pero aluy. Dahil, nabayan mo mga oy, pakishare ka sa tuyang programa, mga parantabay. I-share lang namin nindo. Salamat. Namamonetize na po ini sa YouTube. Dahil man, joke lang. Tama yan kayo, share your blessings. Yung baga kayo, maski dikit baga. Halimbawa, pero dahil ka nang gadman magpirit magtao, na dahil ka man. Kasi makagibo kita kang kikasalan. Sabi nga ni, we cannot give what we do not have. Kung igwasan na may sobrang dikit, araw kayo, mag-share. Pero kung sudae ka man nga ni, pero sige mo ang panahon, sa'yo nanali. And sometimes naman, igwa man kitang kasabihan, apira ka itong naghaso para hagat. Ako, matibay man ako sa basahan ki mga araw kan. Sabi, if nga the beggar asks for fish, do not give him a fish, but rather teach him how to catch a fish. So, ang gustong sabihin dahil mo pagsanayon na pagparatawan. Turuan mo, maghanap buhay. Ang problema mang ganibang paraga, tabo matian ang kamulmog. Abo matian ang kamot, gusto magkapkwarta. May mga experience ako kang kaito, may tinarabangan ako maglaog sa trabaho. Nagaharabo, tamapagalda. Gusto magsweldo, abo magpagal. Hindi nga nakatapos kay grade 6, ano nga, ran man na. Ako nga ni, daw araputon mo, ang gabos na nakantabay digdingon yan, kung ano ang trabaho ko. Urual daw mahiling mo ako, paano ang motor ko kung ano-anong mga paninda. Yung mga, pero dahil ko ang kikasupog, ang iba nasusupog. Pabit-bita dyan ki binugkos na kahoy, tadaan mabirit-bit, dahil pa nga niya naka-high school, magkasupog ngaya pa, nung ngaya dyan. So, mahiling ngaya ko ang pigi-ilusyonan ko. So, ambog, ako kaito, din Rena, ako kaito, nagkakalasi ako dyan sa busy. College na ako ha. Pigsasabat ko so, rasyon sa kuya. Tagaro ako borders kan college. Pigdadara dyan. Pigsasabat ko dyan sa Caltech. So, aling makalayang lunadan, sulyorera. Pigsasabat ko so, balingoy, so panggatong, so badi, so sira. Bit-bit ko, nagalakaw ako dyan sa May Bicol College. Dahil man ko kinasupog. So, nagparaurulok nga ni isa ko na, ko na tricycle. Pero marangal din na trabaho. Makuman maraot. Pero, urarayo man sa parte ko kaya, paraurulukan kaya ako kaya ito. Tama yan kayo. Share your blessing. Yes. Maray napon po, Prof. Sir Aye. Si Dinri naman. Ay, Dinri na. Maray napon sa imo. Pakishare kang programa ta. Initabi si Professor Din
Dean Professor Rena Blanche. Ilingon mo ini, ha? Sa Ariel Arieta na ako ini sadat-sadat pang Rina. Tama ako? Hanggang sa mailing ko din na, inot ka klasiko. Sa sarong subject yan dito sa masteral, otro milingan, maestra ko na. Otro milingan, maestra ko na otro semester. Matibay talaga ini. Kaya, baga, di na siya ngunyan. Saluda ako sa imo. Professor Rena Blanche. Good afternoon, Kuya Paday. Na-programa pa sana ni si Bert Otibar, Kernel. Yan, nakaantabay naman siya. Share mo, Paday. Maray na po, tabi, Kuya. Rich Nock Harke Bernal. Kuya Rich. So, video clip mo, kung ano pa, picture, video clip, send mo sa ko, ha? Papadala ganun tandig sa commercial sabi ni Kuya Rich, 2 bulan nga. Okay, no problem. Gibong kan 2 bulan may kabanga. RJB Insurance Services. Mga tugang, mga kasurog, mga karandar. Kunyaon man lang kamo sa kasatoyang kapalibutan. Salbay. Kung kamo kapuski panahon, igwabaga kang kinag-offer na service, yan ang malakad kan insurance, kan na-restro mo sa mga sasakyan mo. Pero may bayad, digdig ko yaris mo, Tasya, saya naman so insurance natural. Dahil ka man mabayad sa iya, so insurance, naman lang siya, sa ilalawag niya, taman, sa insurance niya, siya na malakaw, abo ka pa kayang. Kaya, kontak ko nindo ang Facebook account niyang Rich Nox Harke Bernal or RJB Insurance Services. Kuya po yan, kaya maasahan asin matitiwalaan. Mabuot na lalaki ni si Kuya Rich. Raintay 6 minutos, makalisan na alas 4 nin pagkahapon. Natangi ang boses mo, matinis. Gusto mo pala gungong ko. Arap kayo ni, ako, kaya ko man i-modulate ang boses ko. Arap kayo ni, ano ba kaya na mga nagtutukaw sa hampangan kan microphone, pig mo modulate po yan, bako man yan natural nindang boses, pig tutuyo po ninda yan. Pero ako, ang gusto ko, so natural kong boses sana. Maghilingan man kita dyan sa tinampo. Mamidbidan mo man ako. Pag namati mo ang boses ko, di iyo talaga. Ako kayang-kaya ko man iyan. So pigagiribo ninda, ay sos. And syempre, so sa kuyang mga co-instructor, professor, dyan sa Darga Community College, maray na hapon po sa panginginot, iyan kan samuyang din Dr. Melvin Goyena. And of course, kan samuyang administrator, Sir Dr. Romulo, ano ba sa pilido ni Sir? Alaka? Napanglingaw ako Nawara, so nag-mental block ako. Lindio. Minabalik, catch up. Enrollment na sa Samoya, sa DCOMC. Ano daw kung maturo pa kita dyan ngonya na Seb? Maturo pa kita, tasayang man kan sa tuyang oras. Pero di sa nakuta na subject. Di pagkagulpiyon. Saro sa ng subject, basta maghapon, okay naan. Okay, digdi naman kita sa ibang istorya. Sabi ko baga, istorya ta digdi, so mga kunyan, so mga makatotohanan, bako so mga kung ano pa man. So nahiling ta mismo kan duatang mata, may ipinabot sa tuyang impormasyon, kan sa tuyang legal, kan sa tuyang resource person. Yan ang pag-urulay-ulayan digdi, arog kay ni, may nag-usip sa ko. Ano daw ngaya, Sir Arandar, pwede sa programa mo? Sabi ko, ano po yan? Nata daw, may relasyon ini duman sa pigtukar ko kang inot na so minakur lambitay sa na sa jeep, naralaog sa jeep na day kaya pababaong kan driver. Tas siya nagkakaon sa sarong restaurant siguro, may pinto. May naglalaog na to kikibliton. Dapat gayud gayan ang management duman pa day pagpalaugon.
kan mga management, ta inot na inot, may istorbo man kung nasa konsentrasyon ka kan sa imong pagkakan. May istorbo ka. Ikadua, kung day ka man matao, masusupgang ka. Bakong iyo? Minsan matao ka na sana, pero marawt sa buot mo. Tataramon man ka ni ba, day ka nang kuta nga nagtao, day mo pita makasupog. At management nga ni, tanganing malikayan tapuan sharing, sa pintok pa sana. Day na po nindo pagtugutan na makalaog. Taraman, takon arog kamukan, may maburil ka pa daw sa indong makarakan. Oh. Bata, naghihibog na naman ngunyan, ang badyaw, nata yan. O kasubago sa runggi pa, nailing ko dyan sa daraga. Una ko kayan, pinarali na yan, pinabaralik na sa indang lugar. Pero, pag-isip-isip ko man kung pabarali ko na, anong pagkabuhay ka naman? Kaya nga nagdirig di ano, siyempre tao man iyan. Ang problema nga ni, minsan bayulente. Pag day natatawan, at may sinapak nga ni kan sa loob kan jeep. Paano daw naman ka ang ekspersos kan mga lokal na gobyerno? Day ko aram. Tibad lamang, so, nagamati kamong mga taga-LGU, mga mayors, kung igwa man ki mga presensya kan mga arog ka ini. Gibuan man patabi nindo kilakdang. Tanganing, day ka mo matuyaw sa programang Anandar Bicoladya. Maray, kung bako bayolente, ang gustong sabihin ko, arog ka ini, tiriponon, sa covered court. O tara man, kamo pwede digdi. Kung manglimos, manglimos. Although, bawal nga ni yan. Igwa kayang kipiga-apod na ano ito so, anti-mecandansilo. Basta arog ka yan? Na kung ikaw magtao sa makilimos, may kaso ka. Mendicancy. Yan. Mendicancy law. Nagtao ka na, kakasuhan ka. Kaya talaga dahil man hindi dapat tugutan. Nasa satuya na sa nagayon dyan, pero dapat maghiroan lokal na gobyerno. Maray na hapon, kuya. Uni, katapos pa sana mag-Budabil. Pare, ako yung maray kaya ganit tatapos na. Ako uni pa. Nagbubudabil pa. Kuya, maray na hapon sa imo and siring man kay Ate Janet. Dakulon sa nakitang pwedeng tatarawanin ko niyan, andi? Magtatarawanin mga atensyon o i-address na, bako man dakulang problema, pero kay puan dapat ma-address po iyan kan sa tuwing mga lokal na gobyerno. Ang apektado po kayan is so mga tultol na, so mga, so mga namamanwa na gusto kikatrangkiluhan. Kaya, indasa na. Kung ano ang pwedeng gibuhon ng mga ekspertos. Haloy na yan eh. Kada banwaan, kada syudad may problema. Problema yan sa oral daw, natatadaytan na susolusyonan. Tampig pa para giribuan nin solusyon. So, bako man problema? Halimbawa, ibang tanong kayo doon. Bako ko ini. Natin ito nakasingit kay Coronel ini. Digdi ako. Chatcha sana sa kuya. Good afternoon, Ariel Andes, Arieta. Ay, Joy. Gloria, good morning sa imo. Diyan sa New York. Oy, thank you very much pala. So, amigo kong Pilamo, to nagbalik na sa New Jersey. Thank you very much, Mr. Macho Lito. Kansay mong pag-imbitar dyan sa Parkview, New York. O, yaong kami sa Parkview Hotel sa New York, kan sarong Aldao. Inimbitaran man ako. Salamat ha! Oy, pakishare kan sa tuyang programa. Joy, ishare mo. Tanganing madangog ni Kaloy. Kaloy, Andes Loria, good afternoon tabi sa imo. And masunod na Congressman kan Segundo Distrito kan Albay. Watching live from Agna Humapon ay si Miss Elena Valenzuela. Yao na.
Miss Elena, pakishare kan sa tuyang programa. Mabuhay ka po. Piga namnam ko ang tugtog ta, sisiraman ako. Yun na, uni pa. Kadakula kong balo na istorya. So, mga gusto ko sa... Oni. Magmati. Public Safety Office. Kandaraga. May nabasa, may hinapot ako. Mga amigo tayo ni. Gusto ko lang na matawan ning baka na neglect lang ninda so kunyan. Ta sabi ko na tadakulong ka mong piso. Igwa man nga digdiki ko niyan. Iba man nang yung grupo ini niya so mga task force so anti-colorum. Say ko very good. Lamang po may nahiling akong colorum, nagaparasad-pasad diyan. Baka dahil nindo nahiling. Piparamdam ko lang po kamo ha. Igwa po kinagtaga dalagan diyan. Pero maniit-diit na sana. O inda baka dahil ninda ito nariparo. Pero sabay pabayain na nindo anta naghanap buhay man. Selbata na kagaya. Titiraon mo yan, parang duman siya na. Baka man pigtira. Na? Mga amigo ta, ang mga taga-public safety kan na daraga. Sa panginot yan ni ano ba yan? Nag-official ba yan ni si amigong Vincent ang pilido kayo ni? Naira? Basta siya ang chief ngunyan kan PSO. Oh, the good news. Nabasa ko naman, Cebu to Sorsogon is now only 7 hours. Barko, kaniguan. May speedo na barko ini. Uyugon man City oras. Harayo pa nga ni Isu Manila. Harayo pa. Masalawig na ang biyay kan Bicol, Manila. Ang Sorsogon, 7 oras na. Pasiring sa Cebu. Ano daw ini kung totoo, ano? Pero dahil man kayo ni mapost, ang tagpost kung bako ini totoo. Kaya kung mapasibo ka palan, 7 hours, magbarko ka. Good afternoon, Kuya Prestabi. Kuya Gemma, Ate Gemma, belated happy birthday. Masiramon, bako sa karaw, masiramon, so tinutungang native na manok. Iyo man sa nampig kakang kubuda. So, inihaw ni Kuya Aya na liempo. Nagtana man sa nako kay ito. Perteon. Salamat ha. Basugunon ako naguli. Gilbert Otibar, Kuya Pade, shout out tabi para mahali lang kagko. Nasa tahaw ako kan traffic uli sa Tagig. Mabuhay ka. Natatadyang ka nag-agi. Dahil ibang agihan. Kuya Hector Serrano. Kuya Pade, tatsagain na sana yan na traffic. Paano ka yan? Hanapan na dyan si Glenn. Si Pading Glenn na kanon siya. Yaon dyan. Na-assign dyan. Grabe talaga. Oras na yun. Traffic talaga yan dyan. Nag-practice ka mo pa de, Kuya? Coach ini, si Coach Hec Serrano. Nuro na rin, coach na ini usap NBA. Kunday pang swerte, coach ini sa usap PBA na. Kunday swerte, coach ini sa NBA. Maurag ini mag-analisar kikawat si Pading Hec Serrano. Kan kinaputan kay ni Bicol College dahil lamang na pirde puro champion sobra pa sa Grand Slam ano napod sa paday anan apod sa apat na tantulo Grand Slam ang apat na win to 5 ano napod kayang mapagal magbudabil kuya katapos pa sana baka na pero digdi ka magbudabil sa programa dahil ka mapapagaltan mag-enjoy ka o yan nakuno nagralakaw-lakaw sa tinampo pigabuksan mo ang bintana pero salming yan wala to ang TV mo, monitor mo, kadakol kang mailing digdi, mas kisulo ka sana. Kuya Padehek, day ko mang kasabay si Kuya Bert. Oto, nag-uli na, may sadiri na siyang programa. Ning kunya na siya, may sulo na siyang programa, binagtakang kasubaga, pun alauna, abot alas 4. First day niya kasukunyan. Double Grand Slam tabi pa de 6 times champion man. Okay. Pag 7, mapo naman yan sa poon. Pag nakatulo, triple Grand Slam. Okay.
sasakyan ko. Dahil mo ito nagsiriri pa na, no? Nag-uuli kaya kami, halik kami sa assembly. Nag-uuli kami alas 12 banggi. Tapos maaratab na ng pagkaaga. Kaya sa masunod, oy, utrong ko baya kung totoo ini, oy. Mga taga-Sorsogon. Ay, si Kuya Pading Clarence. Totoo tabi ini, napuon dyan sa Matnog, pasiring sa Cebu, 7 hours. Mapasibo kaya kami. Pero ngayon, may aeroplano kita. Tamadali, 2 oras na. Sige, lugod. Ano naman, at sa tuya, sa tunay sana, pwede tabi parumdumon, ang public, daraga, public market administrator. Sisay na baya ang nyaon dyan, ang market officer ta dyan. Pwede tabi pakipariparo sa imong mga staff, kung dahil mo kaya magbaba dyan para magbalibot-libot, tama lang sa. Pwede tabi palibuton mo ang sa imong matitiwalaan na mga personahe, napakiriparo man tabi kan mga paratinda, lalo ng paratinda ninsira dyan. May nahiling na ako, lapa, papig, di-display pa. Mahirap. Kung dahi tatao magbakal-bakalon ito, diba dumalburuto ang bituka? Dahil po nindo ang kaya na ipahali yan. Marangan, ito sa kubir-kubir sa ilaw, nahali na ito. Dahil na diyang kinagagibo. Pero mahiling mo tabi, lapa naman tabi, pasaray na nindo. Si Sen Administrator dyan sa market. Magbaba ka tabi, iling Dahil ako makaistorya, kung dahil ko nahiling. Budaan pag kunyan, pag bisita kang kiluan tabi, bakong mapaaram ka mo, oy, mabisita kami dyan, ma-check kami kan mga kiluan nindo. Dahil po, bako po, dapat po, so, surprise attack. One time may nahiling ako doon sa opisina nindo, kinurumpis karda. Hinapot ko sa saro, sa ikuan, narurunoto na anday, dahil kaklab-calibrate, totoo po ito. Kakalibrate lang kasi babalik, ano nga, runoto ang tabi nindo. Buday ko nga yung mga digital, ito, inda, kung may daya ito. Maray pa yun ito ni paggamit, kaya ning may pigabirik-birik. Katatapos lang tabi practice Kuya Pade, ali monumento kaluukan, traffic since birth. Iyon ang buhay dyan. Ako nga ni, pirang simana lang dyan nag-star, mawan-wan banggad ka ito. Nasanay ako sa traffic. Kaya digdi, oday ako nauyam sa traffic, digdi maski nagkakaigwaman. Tadyan, nasanay ako. So, garo baga, expected mo na. Kaya dapat maurag yan, pirming naka-open pag alauna hanggang alas 5, ansa imong Bicol Net TV. At mahiling mo lamang sa mga padiyon mong mga kuya mo, nayaon digdi sa Bicol, tagaruman sa kita ka nag-ampangan. Mapirang harayo bagang monumento tagig harayo. Maraysan nakantabay ako sa programa mo. Harayo bagayan, Kuya Padi, halos dulo-dulo, tagig, monumento harayo yan. Wait, sana? Pag-uli mo, bawi. Madit na kape-kape, TV-TV, puro pa o kaya mga tulong shot na whiskey, kaong kidit, katurog, pagkaaga, another day. Ako arog ka yan. Pero nga niya, ako nagkakaturog, pinagkakunyang ko alas 12. Sanay na. Mas kinagigda ako kang alas 6 ang hapon, alas 7, katurog ako kan alas 12. Haranina sa na oral daw haranina sa inural daw nagibo. Baga pag sanay ka na, so balik ka. Isus ang kikonsumo mo diyan ng gasolina ang kikonsumo mong gasolina diyan isus. Ano ba kayon kayan? Bus ka sana, tanganing may driver ka pa, aircon bus. Pero kung garurugado sa gasolina, bay sana may allowance sa gasolina, anti mo sa ima de. Kaluukan.
Si San Mayor tatabi dyan, Kuya Paday, sa kaluukan ko niyan. So, padiyong ko pa. Anaraw mo nga, Rimalon, so aluyo na yung panahon ito. Sana, Kuya Paday, bata, Camry Matic pa, an auto, isus. Ano yan? 1.5 yan, 1.5 man sa'yo, 1.8 Camry. Makonsumo yan? Mayor, si Along malapitan palan ngo niyan. Mayor Aling, usus, 2.4. Ako gani mga, so 2.0 ko, sinalidahan kong diesel. Ayoko man, 2.4. Ayos lang yan. Mayor Along malapitan, mga rainapon sa'yo mo pa day. Diyan sa Kankalo. Singko minutos bago mag-alas 5 din paghapon. Mahanap ako kay sarong istorya. Nakulon kaya ako digdiki. One, sabi ni Idol, ako piga Idol man kaniba, ano po siya ko Idol? May Idol man ako, si Rapi, si Idol Rapi Tolps. Ako nga yabo ko na mayor ang nagapili sa mga chief of police. Ako habo ko man. Pabor ako kay Idol Rapi. Kapag mayor ang nagpili sa chief of police, makabilo si mayor. Gabos ka na illegal, pwedeng ipagibuhon, daing masita. Iyo ba ganaw? Dapat pabilon lang ang PNP. Maray sa Daragata, baka man sa pagkunyan kay Mayor Awin. Sa Daraga, halos daing nakikiaram yan si Mayor Awin sa chief of police. Hinapot ko man sa chief of police dati dyan. Pagpakiaraman kanya ko ni Ayor, dahil man nga ya. Okay nga si Mayor. Oh. Ano ba? Mapili. Ayabo nga ako kaan. Ang gusto ko si Kunyan, tanganing makabilo si Mayor. Abo kaan si Idol Rapi. Maresa na ta may gas allowance yan. Iyon ang pigtataram ko, padi. No, may gas allowance. Good afternoon po, Lynn Brosola Bueno. Good afternoon man sa mo, Lynn. Salamat sa pag-antabay. Pakishare kan sa tuyang programa mintras may oras pa. Ako kay ito, natukar ko na ini kanyaong pa ako sa Radyo 1, gano ko sa ibang istasyon. Taka ito, puon kan panahon ni Gloria ba ini nagpuon? Na angabos na machi po pulis sa sarong biyong uminapod si Padi. Hello, pare. Hello, Kuya Padi. Live kita sa sakuyang programa. Igwa pa kita ki 3 minutos natatada. Ano lamang tabi ang sitwasyon dyan sa parte ng haing kangunyan? Hello? Ma-report ko tayo ni si Padi. Si sa ito. Si Tony Kigayon. Good afternoon po. Sabi ni PM Tony K. Good afternoon po sa imo. Bueno, mga kasurog. Mga karandar. Alam ko na ma-report pa kayo din eh. Ma-report pa yun eh. Yes, hello Kuya Pade. Live kita sa sakuyang programa. Ano lamang ang sitwasyon dyan sa imong kinanamagputakan sa oras 9 eh. Wara tunog. Hello. Magallanes. Kumusta dyan sa Magallanes, Kuya Pade? As usual. As usual. Ano, mainit? Bumper. Bumper to bumper. Kumusta ang panahon dyan? Mainit, mauran? Katatapos lang ning uran. Okay. Parehas digdi o sa Bicol. Ay, Kuya Padi, medyo may naano ako naman sa sa topic mo. Aha. 15, baga sa mayor sa Ayaw. sa chief of police. Hello. Go ahead, tabi pre. Nawara.
Go ahead, tabi. Nawara so sounds, Kuya Panay. Nawara. Hello? Oh, digdi. Yes, hello? Oh, Nap tata. ano ito? Sige daw, utra daw, tabi. So, opinion mo. Ha? Sino? Hello? Si tata nandiyan? Naga feedback. Naga-feedback. Hello? Hello. Yan, sige daw. Oh, okay na ba? Okay. Oh. Itong topic mo regarding sa pagpili kang chief of police. Pabor ako duman Na? na dapat dahil nagaano ang mayor. Aha. Iaram kung si sa ikaagyan kang provincial director, Iyo na. dahil yun na. Ang problema naman, pag tayo nagkasundo, the mayor has the right na Salidahan. magpasalida. Yun ang problema talaga. Di yung man giraray. Nakiaraman giraray. Yan na nga. Yan ang dapat maano. Kasi ang heading baga kang PNP is DILJ. Republic of the Philippines, Philippine National Police, National Police Commission, Department of the Interior and Local Government. Oh. Sa baba baga ang DILJ, sa taas ang Napolcom. Exactly. Kaya lang, yun na nga ang day na susunod. Kasi kung baga sa ang kasi dyan is may kasabihan baga na pag magka-teamwork ka mo, maray ang trabaho. Ah. Oo. Ay, kahit man pig gagabos baga na may mga gibong kakaiba, may mga maray na gibo, kahit man pig uubos. Kaya nga, yun nga lang ang problema. Kung dahil makasundo kang mayor, madumang ki RD, madumang ki PD, salidahan yan, taarog-arog ka ini. Yun ang problema duman. Ayaw na nga niya ang pigtataram ko. Once non-mayor na nasunod, garo na puppet ang sarong chief of police. Oh, kasi ang chief of police, ang PNP is dapat daing sa politiko. Ah. Oo. Kaya lang, since na iyaong ka, under ka kang local government. Tama. Oo. Pero separate and distinct ang sa indang function. Kaya lang kayo Exactly. iba man talaga, Kuya Padi kayo iba ang objeto kan naging presidente kang Pilipinas. Sa totoo sa Yeah. well, that is the reality. Oh, ang ano man lang kaya diyan, pwede magpili ang mayor, pwede magpili ang mayor. Dapat ang full control is Napolcom. PNP itself. Oh, PNP. Oo. Na magsabi ang mayor na palitan ini. Dahil pag sinabi kan pimping dahil Maray man ang pigigibo kay ni dyan sa Legazpi, sa Dalaga, sa Rapu-Rapu, maray man ang pigigibo na nag-ano si mayor. So dapat yan ang pagtuunan ni Panay. Yan, tama yan. Ano nga gusto kayo ni pasalidahan? Except kung may kasi pag nag 2 years na magiging overstaying na like this, like that. Ang reshuffle, The opposition kasi. ang reshuffle, discretion na iyang kan provincial director, kan regional director. Bako kan mayor. No kung tatawan taning kolor, may parehas na paboran kan panahon. Nakabuelo si mayor, nakabuelo sa mga local chief executive, nagkaigwaman si sir, si chief, si police. Nangyari yan. Kaya parabor. Kasi ang PNP is may budget coming from the local government. Saro yan sa pigapanindugan kan LGU. Yes, like Kadak, Badak, Madak, Kadak, and Madak.
So, ang budget is, nangahali yan, if I'm not mistaken, is from the local government. Dayman, kapag nagabaybas ang pulis, minsan sa diri panindang kwarta ang piyagamit. Oo, pero may budget yan. From the local government. Yan ang pagkakaaram ko. I don't know. Pero sa papel igwa, hindi sa realidad. Namamati ko ang mga pulis, nag-operasyon kan anti-drug operation, puro agrangay. Hindi sana. Kang yaong pa ako sa daraga, igwa kaming budget kaya lang limited. Dikit talaga. Ay, hindi. Bakit igwa? Oo, yan ang ano dyan. Bay sana. Pero ang dapat magayon ang tandem kang chief of police and then the mayor. Dapat. Tanganing dahing conflict. Yes. Pero dahil tamang sasabi na sa mga mayor araw-araw kayo. Yan nga lang ang pag bahusin na magkasundo, syempre, kay puhan na ibugtak digdi. So, dahil man actually masunod sa kuya, so, magka-teamwork kaming duwa. At least o yun sa mga programa. Okay? Sige. Okay, Kuya Pade, salamat ha. Thank you very much, Kuya Pade, kan sa imong ipinabot na opinion. Mga karandar, mga kasurog, si Kuya Pade Hexirano, dating pulis po ini, kaya aram niya ang nangyayari. Nagtapik akong pulis, kaya uminintra. Iyon yan sa tuyang correspondent dyan sa Metro Manila. Okay, thank you. Ay, good afternoon po, sir. Uy, so amigo kong mabuo to na Major Jess Go. Diyan sa batalyon. Maray na po tabi sa mo, Major Jess Go. Oy, lampas na kita! Bueno, mga kasurog mga arandar, tinabot na naman kita kang paramentras na pamamaharam digdi sa programang Arandar Bicolandia, pang Martes na edisyon. Mentras na maparam kita. Siring sa liwat, sa aga magiribahan, magrilingan kita. Sa siring na oras, sa siring na istasyon, sa siring na programa. Sa ngaran giraray kan na buwilog na persa, kan na Bicol Net TV sa Panginoon ni Maestro Nel Adtuon, PM Tony K. Inigiraray tabi si Ayi Andes Arrieta sa indong kasurog, asin kaarandar sa oral daw. Mga kaarandar, pirmi sanang tandaan. Sudatis sana. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.